Hai guys, selamat datang di channel YouTube aku. Oh ya, ini video pertama aku. Aku mau mukbang sederhana tapi enak lah. Ini ada tempe goreng, sambal terasi, tahu goreng sama lalapan. Sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, and subscribe biar aku semangat bikin videonya. Langsung saja guys, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Kita pakai tempe sambal. Kita coba dulu ya sambalnya. Menurut aku ini sambalnya kurang pedas. Pakai tahu. Sekarang kita pakai nasi. Boleh kurang. Mantap. Oke, lanjut. Rata atas rata. Oke, tambah. Satu lagi. Tusuk.
Kita pakai pete guys. Siapa yang suka pete? Mantap. Rendang, pete, sambal, tempe, nasi. Dapat. Pete.
Oke guys, ini tinggal lada, tahu sama telur. Tehnya masih satu. Yang mau komen di bawah, nanti aku kirim. Oke, udah dulu video aku kali ini, semoga kalian suka, dan jangan lupa like, comment, and subscribe biar aku semangat bikin videonya buat kalian. Bye bye.